Haga jingle IPL hapenga Sunrise Hyderabad Persia ega Gujarat Titan. Haba Paisha ga jingle ga Gujarat Titan kala khor ga nam job. Hadin bagalala bat pelim ya Sunrise Hyderabad nya weekend. Haga wei pat ga jingle hapenga Delhi Capital Persia ega Chennai Super King. Haga ga jingle ga CSK kala mat ega namrem Nyngkong haga ga Samoy. Hadin bagala sya pelim hakmat ka Delhi Capital da Runs. Haga jingle Indian Super League hapenga Mohun Bagan SG Persia ega Chennaian. Haba Paisha ga jingle ga Mohun Bagan SG kala mat ega namrem halaying. Hadin bagala sya pelim hakmat ka Chennaian da Laila R. Badia ga gol penjob jong ga Chennaian layo bentiap ashwa bankut ga jingle kata haga minit ka bakhandai peu plus nyo. Lyngba ga jing job ka Chennaian ka dongdon jingerman bani rung sya playoff mental ka Samoy. Haga jingle Bundesliga hapenga VfB Stuttgart Persia ega Heidenheim. Haba Paisha ga jingle baro artli ken hun kia khai da marlai gol. Badia ga gol pen khai jong VfB Stuttgart layo bentiap ashwa bankut ga jingle kata haga minit ka bakhandai peu plus pra. Haga jingle League 1 hapenga ken hunu Aubameyang ka Marseille Persia ega ken hunu Mbappe ka PSG. Haga jingle ka PSG kala khore ka nam job da Arlanot wala ga habani le tangship peungut adin ga jingyo red card player jongka Beraldo haga minit ka basau peu. Badia gini ki argol jong PSG layo bentiap Nyngkong haga minit ka basan peulai Lyngba Witinha. Badia ga gol ka ba layo bentiap haga minit ka ba pra peusan Lyngba Ramos. Haga jingle La Liga hapenga Real Madrid Persia ega Athletic Club. Haba Paisha ga jingle ka Real Madrid kadang peteng ban khore ga nam job hadin bagalala ban pelim ya ga Athletic Club da Arlanot. Badia gini ki argol jong ka Real Madrid layo ban tiap Lyngba Rodrigo haga minit ka ba pra bada haga minit ka ba nyau peulai. Haga jingle Premier League hapenga Manchester City kabadon haga Kyrdan ka balai Persia ega Arsenal ka babat ya ka Kyrdan ka Nyngkong. Haga kela step jong ka jingle baro artli ken hun kia khai klemla ban pen khijar bad gumjuru hadu bukot ka kelamin baro artli ken hun kia khai klemyo ban tap gol baleng bagan ka jingle khai baro artli ken hun kia khur mar shipoin na ka jingle haga wei par ka jingle Premier League hapenga Liverpool Persia ega Brighton. Haba Paisha ga jingle ka Liverpool kala la ban pelim ya ka Brighton da la ka wei. Badia gini ki argol jong ka Liverpool layo tap Nyngkong haga minit ka ba nyau Lyngba Dias. Badia ka gol ka ba bat ka deru ka gol penjob layo tap Lyngba Muhammad Salah haga minit ka ba riu peusan. Lyngba ga jing job ka Liverpool kala Kiew biang sya ka Kyrdan ka Nyngkong haga mi ya point haga baga tam point ya ka Arsenal ka badon haga Kyrdan ka ba